Baik, sekarang pula nak kakak ambil apa nama sungguh, jadi pandani acokang wakra, jadi barang menang, BSC Chairman Sir, jadi tulah sekarang ni. Jadi balik ke Khatung Mani Sal, I would like to thanks our Honorable Minister, Sir, for this program, and also I would like to thank our respected Madam, dear Madam, for being with us and blessing this program. And also this program was organized by our biotechnology and Gobab Tripura and our supported by video. And this on this program Chino jaga chini borang bilang adong ro kobangman tongo khorda kete sini mungriwai jorano kese phelia chino jaga je bio bliss je program isi dei je mani bangjak mani abo belai chini buskango first time tei chung chini borang bilang chini minister sarni bisintei chini amcho yo bisisa sikaya ko chini amcho ni je development chung abo tini norok chini ma phata ko bukhung norok bonugui manka norok je mani bangjak kha o mani no samungo mathai banai tei chung buskani salo tebo mani manani tongko khanabo mannai te apni yagolo rang pisa bo rijak nai haipani chung je mani mano o mani no samungo thepakaisi o manong ni meaningful lungnai ani bagai chung tini balaikai khaksong balai tongthoko chini sarni bisintei ang joton se wanama sinjang mani karon hingai tamo je thanai yo number wati phayai je hak wagai chini boror thimani jagawa Tripura hastewa abai kesep jarawa kuno somoy nugui mainako je forest department ni thani kuno mahai relief fund korei haipanu sar binichai tamuni bisintei chini bororok param chaiyo je musaya manungya je wadi pamdi phai hak wangman jagawa sarasu kai chuba chulika ri chom samung numung marim bosta gari bai tlangai truck langai bagmani abai noni dehaso nugya khuna am laibo nugya ko te forest department abai fund korei pano sarni bukha kwani bagai dini chini o param chaiyo marim bosta chugya jarawa 1 kg marim mawsi chung busuk khakjang bo bosta hisab rikha ani bagai khakwar maya genang nahar mung kotor nahar mung kucu chini sar ani bagai chini sar ni bagai ang hai kobok nai nor pal khai ya bakhrobai chini ma phata ko bustonon ro nangmon koinya nayo noni suri mung tondi norok chini sarno poito khaidi sarni thani sarna hamari redi tebo chini bagai chini am chini bagai kaham samung khainai tani bagai kai sar ojarawa churu okra chakron sibi naiya charai khonai roni chamung ni bagai kutui botlangai thango kanjani di botlangai thango aba hai kuno samai kebo wansugya chikon mani no sar balai important wai chubawai chini borono balai kyo chugya jaro chuba magai ishwar bona hamri khaiton tei chung nogai man chini am chaiya je tabo bis ngai tongo abo thas thakplaiya tei tebo wanama sinjang ke tabo je highway ungi thamani yagola tabo chini state highway chini yang am chaiya bidya bil hite block connection udna 0 point hite block connection te basai bari tikai gopalnagar tikai block connection singisora ni hite je singisora abo je bamni amolo jotani paithako lama sogi opara belai town by just 4 to 5 kilometer 4-5 kilometer si haipano opara rogo lamang ya tabu chini sarni bisitei o purbo singisora bisini hajebo block of pene lama pisungoi tongo haina hai temoni hoite ideal jora amai keno classical lamangoi tongo jeta ba highway be baksan kotor khayai lamangoi tongo ani mangai chini sarno tebo chung support khaina nangnai chini sarbe tebo logi mari nai noni jekono nango jekono asubida tongo kurunglai di chini param chaiya kobangmani chini sarni logini tuifang rok tongo haipano chung amai kai chini sarbe baksa samung makhinai te amai keno chini bisingo ba balai kai active balai kai chini madam chini DM madam ba balai samung khainai horbai sarbe samung khainai jepro thanga gai bi thani jekono chuba chu nakai bo chubai tongo amai kene buri masa klaijak behla bariwa balai khali masi jakai kobor phane tamka boromuni chublena motai tagoi hormani yakung kosong goi yong klai chiri goi bazar kabai klai toha behla bariwa o jarwang nugoi tongmalia bo boromuni motai no jib rahma blena kobor himo bo thangna nibini body ga tongo aw jarwang madam no call ke madam kaisa buri o jaga kaisa helpless klai toha bono please kindly treatment khadi nai once I call madam that one
maid woman was in Bangalore was crying like anything. That time madam help us. Oh jara madam help me ke logo logo ambulance rohai treatment khai pagla khana rohai tabu hambai madam chau oh borok ham thang dai gini ni borok dai chong kai ani borok ya dia ni am sinia hai pano borok ni suba ga ba hai bukha kwa nahar mung kwa ani bagai chini am chaya tabu development ngai tongo tebo ngai thanai param chini chini tui ongnai dini chong tabu sar bai yoja hamman sigang nai phayo je hasuk tolawa je mayang warai o jaga tabu bazar tangnai chini borok rubber seat o jaga kuti kuti ta phalai tongo te chini khoini rubber no tirpra haste wa belai ka hamkai rubber samoi nai jota paini ro tabu brum brum ka khoyen phayo ani bagai jara rubber khai donai rono bangmun koinai je samung khayo khap nangai samung khari je mani mano khap nangai samung khari khap nangai samung ke joto success songo ar mangai jini khoini seat no paine magai bibinna amcheni boror phai dabo sarno ba kol khale sar jono chubadi oja mani paine mangai phainani paine jisu phai jongason dam kaham manai amai rubber belai kaham aina hai domi chini yang khoi amcheni seat ro ani magai paine magai belai chai tolai dongo amno ma phata ko bujono chini mani khune na chung jotno ma khainai ma nainai kaham ke ma khainai bukhabai ani magai chini param chini samurok te kaham nai te unnoti nai development nai ani magai koinai chung je mani rok mani thango yaglo te manai o mani ro samungo thepadi chini param se roko chini tabu nai ne khangke chini param chini chini ma phata ko bukhdong ticha agine hai samul khalelia param se yo dukano chini phai kok tang ro saleyo golp ro khaleyo mugdong ro agi ke param chini chini ma phata ko buho chakra ro mugdong duai milok phai jatoi bazar phai cha nung ro rang khota khai tabi khalelia busa butoi ni kaise ni pokini rang tui phayo chung tabo chini sani je hamani bisitei je mani manman bisitei pari chung fasal khaleano je mani ro kai lei orang pisa jiwano te chini pocket khorsa ni mangai chung arrangement khai manani chin ma phata ko buktung no ba koinai sungno sanai belai ka hambai aina hai tini joto phainai no kha ka hambai kaham kurung ke joto kipil thambari hambai